Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum students. How are you? I hope you all are well. I am your social studies teacher. Students, we are on chapter number 14, Culture. This is second session of this chapter. In the previous session, we discussed that arts is the main part of the culture. Dance, music, art, architecture, and literature are main parts of arts. Students' foods, festivals, and games are also parts of a culture. In the last lecture, we briefly discussed about the dance of different parts of Pakistan. Now, students, let's continue the chapter to know more about the culture of Pakistan. Students, open page number 95. Music. Pakistan has a long tradition of music. From very early times, music has played an important part in our culture. Students, just like dance, each part of Pakistan has its own traditional music. From very early time, music has played an important role in our culture. पाकिस्तान में म्यूज़िक की एक तवील रिवायत है. इब्तिदा से ही म्यूज़िक हमारे कल्चर का एक अहम हिस्सा रहा है. म्यूज़िक विच इज़ प्लेड ऑन इंस्ट्रूमेंट्स इज़ कॉल्ड इंस्ट्रूमेंटल म्यूज़िक. स्टूडेंट्स, ऐसा म्यूज़िक जो कि म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट्स के ज़रिए बजाया जाता है उसे इंस्ट्रूमेंटल म्यूज़िक कहते हैं. म्यूज़िक विच इज़ प्रोड्यूस्ड बाय द ह्यूमन वॉइस इज़ कॉल्ड वोकल म्यूज़िक. स्टूडेंट्स, वो म्यूज़िक जो कि इंसानी आवाज़ से प्रोड्यूस किया जाता है इट इज़ कॉल्ड वोकल म्यूज़िक. देयर आर विंड इंस्ट्रूमेंट्स प्लेड बाय ब्लोइंग इनटू अ माउथ पीस, फ्लूट, शहनाई एंड वेरियस हॉर्न्स. Students, some musical instruments are played by blowing into a mouthpiece. These are called wind instruments. For example, flute, shehnai and different types of horns. स्टूडेंट्स, कुछ म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट्स जो हैं वो ऐसे होते हैं जिन्हें फूंक मारकर बजाया जाता है. ये इंस्ट्रूमेंट्स विंड इंस्ट्रूमेंट्स कहलाते हैं. शहनाई, फ्लूट और मुख्तलिफ इकसाम के हॉर्न्स इसकी एग्जाम्पल्स हैं. String instruments played by plucking strings with the fingers or using a bow. Sitar, sarangi, iktara. Students, some instruments are played by the help of finger or plucking strings or using bow. These instruments are called string instruments. Sitar, sarangi and iktara are string instruments. बाज़ आलाते मौसीकी उंगलियों की मदद से या इन आलात में इंसर्टेड स्ट्रिंग्स की मदद से या फिर बो की मदद से बजाए जाते हैं. और ये वाले जो म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट्स हैं ये स्ट्रिंग इंस्ट्रूमेंट्स कहलाते हैं. परकशन इंस्ट्रूमेंट्स प्लेड बाय हिटिंग विद द हैंड्स और स्टिक्स, तबला, ढोल, पेकवच. Students, some instruments are played by hitting them with hands or sticks. These are called percussion instruments. Tabla, dhol and pekhwaj are percussion instruments. Students, ऐसे instruments जो कि हाथ की मदद से या स्टिक्स की मदद से बजाए जाते हैं वो परकशन इंस्ट्रूमेंट्स कहलाते हैं. तबला, ढोल और पेखवज इसकी एग्जाम्पल्स हैं. इन पाकिस्तान म्यूज़िक In Pakistani music, the harmonium is also used quite often. Many Pakistani musical instruments are not played in Western countries. Students, पाकिस्तानी म्यूज़िक में हारमोनियम बहुत यूज़ होता है और पाकिस्तान के बहुत सारे म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट्स ऐसे हैं जो कि वेस्टर्न कंट्रीज़ में यूज़ नहीं होते. लेट्स मूव ऑन. Vocal and instrumental music have different styles such as classical, folk and popular pop music. Many verses by our poets as ghazal, geet and qawwali have been set to music and sung. Concerts are performed all over Pakistan. People listen to qawwali and also classical music.
which has developed over many years. Modern popular music, pop music, is enjoyed particularly by the younger generation. Students, vocal and instrumental music have different types, such as classical music, folk music, and pop music. Poets' verses, ghazal, and geets are sung on music. Student music is also a part of religious festival. For example, Qawwali is performed at Sufi shrines. Students accept these concerts are arranged all over Pakistan. As all the other things, music has also developed. Students, all of you know that pop music is very famous in our young generation. स्टूडेंट्स वोकल म्यूज़िक और इंस्ट्रूमेंटल म्यूज़िक की मुख्तलिफ टाइप्स हैं, जैसे कि क्लासिकल, फोक और पॉप म्यूज़िक। शायरों के लिखे हुए गीत, गज़लें और कव्वाली जो हैं वो म्यूज़िक पर गाए जाते हैं। इसके अलावा पाकिस्तान में कॉन्सर्ट्स भी अरेंज किए जाते हैं। क्लासिकल म्यूज़िक और कव्वाली लोग बहुत शौक़ से सुनते हैं और हर चीज़ की तरह म्यूज़िक भी वक्त गुज़रने के साथ साथ काफ़ी डेवलप हो चुका है। मॉडर्न पॉप म्यूज़िक यंग जनरेशन में बहुत ज़्यादा मकबूल है। लेट्स मूव ऑन। Art. For thousands of years, the people of Pakistan have created beautiful works of art. Our art can be seen in paintings, architecture, in mosques and other grand buildings, in rock and wood carvings, on fabrics, in handicrafts, carpets, ceramics, pottery, and in jewelry. Students, art is also a main part of a culture. For thousands of years, Pakistani people have created beautiful art. Students, our paintings, masjid and other grand buildings architecture are able to see. Carvings on rock and wood is very unique and appreciable. Other than that, our clothes, handicrafts and paintings, carpets, jewelry and many other things are very beautiful and demandable. स्टूडेंट्स, हज़ारों सालों से पाकिस्तान आर्ट का खूबसूरत काम कर रहा है। हमारा आर्ट पेंटिंग्स में, मस्जिदों और दूसरी बड़ी इमारतों के आर्किटेक्चर में, इसके अलावा लकड़ी और पत्थरों पर बनाए जाने वाले नक्शो निगार में, कपड़ों में, दस्तकारी के आइटम में, कारपेट्स में, बर्तनों और ज्वेलरी वगैरह में देखा जा सकता है। You may have seen the paintings of some of our famous artists such as Chughtai, Ustad Allah Bakhsh, Saad Kain, Laila Shehzada and Gulji. There are many artists in Pakistan who are also well known in other countries. Students, you can see the picture of some famous artist on your screen. Here is Gulji's calligraphic painting, Ustad Allah Bakhsh and Saad Kain's paintings. इसके अलावा स्टूडेंट्स, चुगताई, उस्ताद अल्लाह बख्श, साद कैन, लैला शहज़ादा और गुलजी पाकिस्तान के मशहूर आर्टिस्ट हैं। पाकिस्तान के बहुत से आर्टिस्ट पूरी दुनिया में जाने जाते हैं, यानी उनकी पूरी दुनिया में उनका नाम है, उनकी एक पहचान है। लेट्स मूव ऑन। अर्ली आर्टिस्ट्स used very basic or simple equipment and tools. They used paints made from plant and animal dyes. Each artist had his own style of working, but the artist in one region usually had similar styles. For example, Mughal art was based on styles brought from Persia. They specialized in making miniature paintings. This form of art has been continued to the present times. Our writing, calligraphy is also an art form. Many Muslim artists believe that calligraphy is the mother of all arts. They write words to look like beautiful pictures which convey the meaning of the words. Some very colorful and clever artwork can be seen on most of our trucks and buses. This truck art is typical of Pakistan. It helps to brighten up our lives.
Students, in old days, artists used paints made from plants and animal dyes. Every artist and every region had its own style. Mughals were very great artists, their art based on Persian style. They were expert in making very small paintings. This type of art is still ongoing. Students' calligraphy is also an important form of art. Sadkan was a well-known calligraphist. Students' calligraphist is a person who is able to use decorative styles of writing, words or verses of Holy Quran. Many artists believe that calligraphy is the mother of all art. Students, truck art is the typical art of Pakistan. You must have seen trucks and minibuses on the road. These are painted in different way, and this painting made them different or unique from other countries' buses and trucks. Okay, students. इब्तदाई दौर में आर्टिस्ट बहुत सिंपल टूल्स यूज़ करते थे पेंटिंग के लिए। वो प्लांट से बने हुए पेंट्स और एनिमल डाइज यूज़ करते थे। हर आर्टिस्ट का और हर इलाके का अपना एक स्टाइल था। मुग़ल आर्ट जिस स्टाइल पर बेस करता था उसका ताल्लुक पर्शिया से था। वो बहुत छोटी छोटी पेंटिंग्स बनाने में एक्सपर्ट थे। आर्ट की ये किस्म आज भी जारी है। स्टूडेंट्स, कैलीग्राफी भी आर्ट की एक किस्म है और बहुत से मुस्लिम आर्टिस्ट का मानना है कि कैलीग्राफी तमाम आर्ट की इकसाम की माँ है। इसके अलावा ट्रक आर्ट टिपिकल पाकिस्तान का आर्ट है। बहुत सा कलरफुल आर्ट वर्क पाकिस्तान में बसों और ट्रक्स पर देखा जा सकता है और ऐसी बसेस और ट्रक्स दुनिया के किसी दूसरे मुल्क में नज़र नहीं आती। लेट्स मूव ऑन। Architecture. Architecture is the craft of designing and constructing buildings. Every country has its own typical style of architecture, especially for places of worship. Churches, for example, have a special kind of design with a tower or spire and a long hall for seating with an altar at one end. Mosques are typically designed with domes and minarets and huge courtyards. Hindu temples are richly decorated. Modern buildings everywhere are now quite similar, tall, multi-storied structures of glass and steel. Some of the old historical buildings in Pakistan have been preserved under the Heritage Act and are being repaired and maintained. Students, architecture means the art or practice of designing and constructing buildings. Every country has its own typical style of architecture. Worship places like churches and mosques are typically designed as per their religious requirements. For example, churches had a tower or a spire and a long hall for seating. Mosques are typically designed with domes and they have huge courtyards. Hindu temples are richly decorated. Students, modern buildings are quite similar, tall, multi-storied, made of glass and steel. Some of the old historical buildings like Lal Killa, Badshahi Masjid are the heritage and they being repaired and maintained. स्टूडेंट्स, आर्किटेक्चर मींस फ़न तामीर। आर्किटेक्चर भी किसी जगह के कल्चर की अक्कासी करता है। कुछ जगह जैसे कि चर्चेस, मस्जिदें, उनका एक मखसूस डिज़ाइन होता है। इसके अलावा आजकल की जदीद इमारतें तकरीबन हर जगह की एक जैसी होती हैं। बड़ी बड़ी मल्टी स्टोरीज़ जो कि ग्लास और स्टील की बनी हुई होती हैं। कुछ पुरानी तारीख़ी इमारतें हमारा तारीख़ी विरसा होती हैं जिन्हें कायम रखने के लिए उनकी मेंटेनेंस की जाती है। लेट्स मूव ऑन। लिटरेचर. Our writers have produced many great works of prose and poetry. The modern writers are now also writing in English. Most of the works of classic literature have been written in Urdu. Ask your Urdu teacher to tell you about the poetry of Allama Iqbal, Faiz Ahmad Faiz, and Ahmad Faraz.
three great Urdu poets and about some of our great works of literature by writers such as Imtiaz Ali Taj, Shaukat Siddiqui, Altaf Fatima, Fahmida Riaz and Ashfaq Ahmad. There are many more Pakistani poets and writers who have written in Urdu, English and the regional languages. Students, literature is also one of the main part of culture. Students, our modern writers also write in English. We have many famous poets like Allama Iqbal, Ahmad Faraz and Faiz Ahmad Faiz. Students, Allama Iqbal is our national poet. आपने अपनी उर्दू की किताब में अल्लामा इकबाल की नज़में भी पढ़ी होंगी. इसके अलावा इम्तियाज़ अली ताज, शौकत सिद्दीकी, अल्ताफ़ फातिमा, फहमीदा फराज और अशफाक अहमद हमारे बहुत ही मशहूर राइटर्स हैं. पाकिस्तान के बहुत से ऐसे दूसरे राइटर्स और शायर हैं जिन्होंने उर्दू, इंग्लिश और इलाकाई ज़बानों में भी लिखा है. इन सब के अलावा हमारे आजकल के मॉडर्न राइटर्स भी हैं जिनमें शायर और राइटर्स हैं जिनमें वसी शाह, उमैरा अहमद, नदीम हाशमी और दूसरे बहुत से राइटर्स शामिल हैं. Students, today we have completed the all types of arts. Inshallah, we will discuss other forms of culture in the next session. Now move towards question answers. Students, we have done question number 1 and 2 in the previous session. Now you can see question number 3 on your screen. Question is describe different types of musical instruments. Also give examples of each type. Students, I have already described all the types of musical instruments. Now here are some types. You have to write these in your copy. Number 1, wind instruments. These are played by blowing into a mouthpiece, for example, flute, shehnai. Second is string instruments. These are played by plucking strings with the fingers or using a bow, for example, sitar, sarangi. Third is percussion instruments. These are played by hitting with the hands or sticks, for example, tabla, dhol. Students, read today's lesson thoroughly. First make index, then do question number 3 in your social studies copy. Inshallah, we will continue this chapter in the next session. Thank you. Till then, take care of yourself and your family. Allah Hafiz.